Oshegwe shegwe, finally, finally. My people, una good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to our ogbonge program, Iziga, wey be say na crime and security na we dey talk about for this particular program. As I dey always dey knack am for this program, my mind dey sweet me well well. Sake of say I know say una kanda gidigba for una various ogbonge places. Una wan watch the top top ogbonge tori wey wan shele for Iziga for this week. Some of una wey be say una just dey join us, una go dey wonder wetin dey make these people dey greet three greetings for this program. Na sake of say no time wey crime no dey happen. E dey happen in the morning, e dey happen in the afternoon, e still dey happen at night. That is why at any particular time when this gbege don shele, once Iziga crew hear about am, we go reach there go find out wetin make this kind of thing happen, how this kind thing wey happen so, how we go take prevent am. Well, my name na Wellington Akodeja. Osaze Ikoli dey here. Koko. My people, una good morning, good afternoon, good evening. Quick quick, sake of say we get plenty tori to give una for today's Iziga. I wan make una just look una screen now. I will see this first informate number wey e be say concern police. If una get any yawa for area, make una call this police number. Then the other number wey follow am so, na be the civil defence call number. If any yawa dey, una see say una no fit contact police, make una contact this other number. And before you know, they don come there kiakia, come unravel wetin dey shele. Then this other number na the one wey concern NDLEA. NDLEA na people wey be say if matter of drug, people dey take illicit drug, they dey do wetin no suppose as e concern drug. If you call this number, kiakia, before you know, they don come raid all the people wey be say dem dey sell all this gbana, all this morocco for area, dey disturb area. This other number na the one wey be say concern fire service. If yawa dey your area, sake of say fire dey burn and you don quench tire with bucket, you no fit continue, you go call this number. When you call this number, dem go dey with una come quench the fire with the motor wey dem bring. And this other one na the number wey concern coronavirus. We know say coronavirus, they don dey spread the vaccine. Even Nigeria kpakpa, they don bring come for us. And na so e take go round for the world. But all the same, e no mean say because say vaccine don dey, na you wey never take, you no go protect yourself. Sake of say you come see all these symptoms for person body, the way e take dey do, sake of say e come relate to coronavirus matter, you call this number kiakia. If you call this number, before you know, they don bring ambulance come take carry that person. Then the number wey you dey see under so, when you just dey roll via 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 so, na our number be that. If you call the number, if you get anything to let us know, or if na sponsorship, when you call that number, we go respond to una fast fast. Iziga, make you remove your hand for bad thing. Remember say every day for the thief, but one day for the owner. Yes, so my people, una welcome back. Make I knack una the top top ogbonge tori for Iziga for this week. Kidnappers don carry some persons from National Institute of Construction Technology for inside Uromi for Edo State. This one na some of the things wey be say e dey happen for northern region, but e don dey our doorstep now. Well, as this matter dey happen so, some Edo State residents don dey talk concerning this matter of herdsmen wey be say dem dey invade communities and so many places. Well, in the course of this program, they go talk to us. Well, wahala for Ogoge community as some unknown youth come burn one human being for inside motor, come scatter Enogie Palace. This one and plenty other things una go see for Iziga for this week. Make we go for small break. As soon as we come, we knack una the first story for Iziga for this week. Iziga, make you remove your hand for bad thing. Remember say every day for the thief, but one day for the owner. Yes, so my people, this particular one wey happen na inside our doorstep. Na this one for happen. This one happen for Uromi, Esan West Local Government Area of Edo State, wey be say na e dey under after Ekpoma. Na the place be say our Edo North correspondent wey be say im name na Ferdinand Osakwe, when he reach there, he come say as im dey talk so, he say so many people dey scamper for safety. He say because wetin happen be say as students dey finish their exam, teacher and one student, as they dey come, na im dem just see some unknown gunmen come dey shoot sporadically, dey shoot go up. As na im some persons come run, but as we talk to you now, dem don carry one lecturer and one teacher comot. One of the residents wey witness the matter, make we speak to am. As soon as we come back to studio, we talk small concerning this matter so. Yesterday, whereby the Fulani herdsmen came to the school and terrorized the school. They kidnapped one student and one lecturer. So, beside that, they were shooting gun. The school is deserted now. Nobody is in the school. Everybody are afraid to come to the school. None of the students are in the school today. Today is not a public holiday. There is no student in the school as a result of this incident. Beside that, the nearby community are afraid to go to their farm, to go to their various farm, to perform their duty. If they find a woman, if they find a woman, any woman they find there, they will beat and rape the women. Beside that, they will remove the cassavas from the farm and give them to their cows. So we are afraid. We appeal to the federal government to do something about this herdsmen. Thank you. Well, una don hear wetin the person talk. You know say when we try to reach the Edo State Police Commissioner, wey be say im name na Mr. Philip Ogbondu, we no fit reach am for a comment concerning this particular matter. But if una remember, recently for northern part of the country, all this kind of thing wey be say some suspected Fulani herdsmen, abi herdsmen as they dey call them, they will invade school, carry children, carry teachers. But this one happen for our doorstep. Akodeja, the matter tire me. Wetin we dey look for Uria? No, the meaning of Uria na. Say we dey look for far place. Okay. Surprisingly, e come dey happen for our doorstep. And me come dey wonder, the vigilante wey we set up, na this time dem go take empower them. And our police people, make dem see how dem go take really work together with military. Make dem no look am say na civil matter be this. Person wey carry AK-47 come take dey attack for inside civilian environment. Na for military now to wade in, to do as if say na war, dem go enter the bush, go run the matter. If dem take this matter with soft, soft hand, before you know, everywhere don dey lawless o. Na so me see am, the matter don dey go haywire. Well, my people, make we just hope say, as e be say we dey try reach the police commissioner wey no pick so, maybe dem dey inside bush, dem dey comb the bush to ensure say the people wey be say dem come carry these student and lecturer comot, dem go rescue them unhurt and bring them to justice. And people, similarly, the second tori for Iziga for this week be say as this gbege dey happen for the area, some of concerned persons for inside obodo Nigeria, particularly Benin City, dem don dey say this kind of thing, say government must wake up to its responsibility to ensure say dem protect lives and property. Say because the primary aim of government is to ensure the safety of lives and property. Make we hear from them, make dem let us know how dem feel about this herdsmen wey be say dem dey do gbege for the town and so many other security challenges wey dey bedevil the state so. Oga, how you see the matter? As I see the matter, for this kidnapper of a thing, before before na north we dey hear, but now we don dey hear for south south as well. Wetin I fit talk there na for security, I mean police, soldier, for government to empower them, for them to sit tight so that they fit get hold on these people. Because I remember some years ago when we dey talk about this herdsmen, herdsmen first come Edo State, but then people no count am to be anything. I remember 1997 when then I was just, I dey do fuel attendant for filling station. They come for night. They reach almost 40 when they come. Then they shoot me. They spray me all over. I spent almost 3 months and a half for UBTH. My hand even paralyzed for about 7 years before I recover. So na that year, 1997, na herdsmen start. Then they come Oluku. They start to dey shoot for Total. Shoot. Even many people, bullet go meet them. They operate for Aduwawa that the same year. Na that time na this herdsmen of a thing na start. But how you take know say na herdsmen? How you go just say you? How you take know say na herdsmen? Fulani. All of them na Fulani they be. They hold No, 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 no. Wait. They dey smell cattle, cow shit. They smell for their body. So get me now. Some of them wear something like uniform. About almost four of them. But that time, wetin happen? Some of them go wave me. Some dey laugh. Then we dey sell kerosene. Na period of scarcity of kerosene that year. Before I know, wetin I hear? Hands up. Then na that time na herdsmen start. But just because say Nigeria no wake up that time to know say this thing go generate to wetin we dey see today. So I first No, no go mistake kidnappers for herdsmen o. Eh? No be that one. Na herdsmen that time na dey operate. But the one we dey see now, they go just kuku carry people enter bush. But that time, they dey operate. Before before, if South South say they even be armed robber, if they wan come, they go reach see two men or three boys. But they dey reach 40 that time. Even more than 40. So they shoot all over. Which area you dey talk so now? Which area? For Oluku here, for Total Oluku here, 1997. Eh? Na from that period, na this herdsmen of a thing na e start. But you know say herdsmen, most of them no dey drive motor now. Na leg dey take waka come. Ah, they come still use leg comot. Na inside bush dey pass come, dey pass come, dey pass our road enter, enter Total Oluku here. When they operate finish, that day, Oluku be like, Na night abi day you dey talk so? Something around 7:30 for evening. Ah, e don dey, na night don dey go be that o. So something around 7:30, both even women even dey among of them. But wetin you take know say all these people, they no be South South, eh? They dey smell cow. With that their stick wey they take dey beat cow, e dey their hand. They reach almost 20 when they hold that stick. Na so they dey smell shit of cow. If you greet them, they go just wave. They no even need to talk, they go just laugh. But when be say operation start, now we know say na something come so. So na for government to sit tight. The thing wey e dey be say, because why the thing wey dem dey do from this state, nobody go try am from their state. Dem dey take advantage of, because also we call dem say we are one, but dem come dey take advantage of us. But for that one, as e be say we don give the chance, dem come dey take advantage of us. Make dem kukuma go, make we remain our own. If e get anything wey dem take dey help us, make dem leave am there so that we go remain here, so that we go get peace. We dey do business with them, we no get peace. Our people dey die every day. Dem go just come, dem go shoot our people, dem go go. Nobody fit go farm, nobody fit do anything. We dey hungry. So no farm now, nobody go bring come because Okay, quick quick, make I ask you. You forget say our people dey that side too. Our people wey dey that side, make dem come back to their state. Make dem go, make everybody safe from the state. Who know say the northern side wey e dey, e good for am, make e safe for this side. But the wey dem dey this side, they are no good for us. They are giving us problem from this side. Make dem go so that we go plant something, dem go carry cow enter, dem go chop everything wey dem plant. So we no dey get anything to nothing. See motor that time, dem carry cow enter road, motor jam am, dem say make the motor come pay. So dem dey oppress us. The oppression is too much from this country. We no know. So make dem just go, make dem leave us alone. Make Edo State remain. Oga, you do well. But again, I wan still quick tell you, you dey talk this one now, but we dey hear say some leaders of community, some of our people wey dey be oga for our society, all those elders, na dem get most of the cow wey be say dem dey invite these people come to the The cow wey dem get, if dem no go fit control the cow, make dem return them back to the where dem for come, so that dem go go, so that if na because of that cow wey the community dey get, wey the leader dey get, make we get peace, make dem return the cow back, make their aboki go, make we remain, or dem go lock the cow put for one place, dem go dey feed them for there, dem no go dey waka, that we no get peace. But if cow, dem can comot cow for this place, how you go take dey chop? If dem comot cow, we get chicken, we get fish. We go dey trade fowl. We dey get chicken, chicken plenty. We get fish. We go dey chop fish, we go dey chop bush, we dey chop bush meat. So some people dey now wey be say dem no even know whether cow dey exist. Na chicken and bush meat dem dey even dey talk, dem dey chop. So me, I just believe say if dem still go, there is no another alternative go still come wey go help us. So that be say dem dey trade cow, dem dey kill our people. We no go accept. Nobody fit go farm, nobody fit do anything. Wetin happen for this country? Small thing wey e just start, we no go follow am up. Kidnapper start. Dem say, oh, na only Igbo dem dey kidnap, no concern big man. Na im dem enter big man. Later, I say no be only big man again. Na people wey still get small money. But now, ordinary common man wey dey waka for street, dem go kidnap am. Person wey even dey farm dey clear, dem go kidnap am. Person, there is no amount, any amount dem fit just dey pay, dem dey ask. The problem wey e dey now, this kidnapper, herdsmen of a thing, is these people, let them carry their cow put for one place, yeah, yeah, yeah. Make dem allow people wey dey go farm. Not only herdsmen wahala, not only kidnapping alone. At times, dem still dey even dey carry our women, dey useless dem for bush. At times, some villages now, dem go dey go farm. Dem go dey go farm. If person no get escort, dem no see person wey go follow dem, like their husband, their brother, their husband brother follow dem go farm, dem no fit. Before, when we were growing up, you can sleep for farm, nothing go happen. In the night, you can waka, you waka anyhow. But this period wey we dey now, una beg, we want to beg our federal government, make dem at all, at all, make dem try their best, make dem improve for the security matter wey dey this country. The country don dey go, the area wey this country dey go na because of herdsmen. E go over everybody. Dem don talk their own, but as the matter be, me na God we go just rely on, because as the level be so, the thing don become higgy haga. No be so that politician dey talk am? Na so e Because me don tire for this particular issue. Yeah, because this one go dey cry, this one go dey cry, and at the end of the day, it appeared solution dey very far well well, because me dey wonder the way wey be say the Western world take dey do their own. Because if you look, although the comment wey some people make come just now, you know say all of us no get the same level of knowledge of how or who be who. Some will dey mention tribe, Fulani, Fulani, Fulani. Now let them know say Fulani na our people too, na Nigerians. And they get Nigerian Fulanis. When e good, when e responsible. Yes. No be all Fulanis bad. The same way, no be all Hausa bad. Na so the same way, we when you say we be Edos, we dey Benin, Yoruba, Igbo. Some still bad for inside. Yes. As dem dey see good one, na so dem dey see bad one. Na so e be for all tribe. But the only thing wey e come dey be say this herdsmen matter, the way e come take red, e come be like say their normal dressing. Once dem don dress like that, dem go say na this set of tribe. But all the same, we fit not call them by their tribe because herdsmen don be herdsmen. Na herdsmen dem, because dem dey follow lama lama. From there dem dey carry AK-47. So you no go say Fulani, no be all the Fulani bad for Nigeria. There are some Fulani who are good business people. There are some Fulani who are good. They are even good helpers. They dey help. So na wetin I wan let some of our viewers know. Say if we dey say Edo people, like wey dem dey say Edo, some Edo people now dey say, ah, for Italy na prostitution, na prostitution. How many? Many dey there wey be say dem be business people. Yes. Dem dey do well. So na so me see am, my brother. Well, one thing wey I see the reason, make e no come be like say some of this certain part of the country, some person go come still dey hide under the guise of Dey wear the cloth. Dey wear the cloth. The jalabia. The jalabia. The raw package. They come dey say na Fulani, Fulani. They go tag their face like that. So na just say na herdsmen. But wetin we go continually dey talk for this program na to continually dey preach to their conscience. Wetin dem know say dem no go do to them, make dem no do am to others. Yes. Abi? Na so, na so. Yes, so my people, make we go for small break. As soon as we come, we knack una the last story for Izigan for this week. Izigan, make you remove your hand for bad thing. Remember say every day for the thief, but one day for the owner. Yes, so my people, this particular one, e get as e dey be o. This one come happen when be say Izigan crew come receive call say wahala dey for Ogege community for Ikpoba Awka local government area of Edo State. This one come happen when be say as we reach there, we come discover say the Enogie, dem say whether na fence e jump, run comot o, we no know. As the matter come happen, all the cows wey dey for a compound, dem scatter am and dem destroy all the properties for there. But as we dey talk so, the whereabout of Enogie, we no know, because as we come discover for there, dem come kill somebody for inside the palace. Dem come drag the person go put for inside motor for outside Enogie premises, come set pour petrol, come burn the person for inside this particular vehicle. So as we speak to una so, the community, dem still dey try to, you know, ensure say sanity go back to the place, because when we reach there, the members of the Nigerian Army, that of the Nigerian Security and Civil Defense Corps, all of them dey on ground to ensure say all this kind of wahala wey shele so, how dem go fit take stop am. Well, one of the person wey come volunteer interview, make e let us know wetin really happen for there and the whereabout of the Enogie of the community. All of us were inside sitting down. So of a sudden, we just heard the first shot, I mean gunshot. Ah, everybody now say, "Ah, what is happening? What is happening?" Everybody started running. So at the end of the day, they just dey shout, dey shoot with AK-47 series of guns they carry come. If you look at it, you can see all the walls, you can see. So along the line, they are shouting, say, "Ma fight." Say, na ma fight they wan face, dem go know. So when dem dey shout, "Ma fight, ma fight," so everybody have to go and run for his dear life. That is how the thing started o. Then they started burning everything. Eh? Although somebody is killed, but I never can know say this is the person because they burn the person beyond recognition. Where's the dead body? It's inside that Audi that is burning by my back there. Yes, so that one na the one of the respondents wey gree to talk because as at the time when we reach there, everybody for the community don run enter inside their places, lock door, sake of say dem no wan say make dem come handpick dem say na dem cause the wahala. But all this whole thing na the result say na it's a result of land matter na im go cause this thing because. Na land dispute matter, you no fit know which kind all this one be like. You never see the scenario as e be, where enogie for jump fly fence and dem burn person alive. Igbaga. Na land, but the community wey dey follow dem dey fight so. I never fit detect am because we get this thing wey dey take dey check for. Our preliminary investigation come show say na internal fight na im dey there. Okay, the same within the same community. Because we hear say one enogie first dey there, dem come remove the enogie comot say no be suppose dey there. Who remove am? Na two constitutional authorities say no be suppose dey there. Dem come bring another person come be say na im relation. So we know there is a kind of internal rancor between them in which na only traditional institution go fit define the actual thing wey suppose happen for them. But as e talk so, you say constitution, constitution don all the way be law, law don enter matter. Traditional law na e take place there. Say no be suppose dey there. Dem come bring another new person come. So this one na be like say infighting come dey there. Say one another one go open another side for. Anyway, make we no so go that matter. But wetin me wan advise Akodija, this we dey talk herdsmen own for one side. Now we don still dey fight ourselves within. You no see say the jigijaga, the gbogogbogbo and the gwara gwara don too much. The gbẹrẹrẹ broken plate dey fall everywhere. This one dey everywhere scatter with different different issues, violent issues wey dey crop up. How dem go burn human being for inside motor, burn ajo motor? Which kind God, which kind mind come make those people fit don that kind thing? You don see the video now, at least you don watch am. If you see the kind of havoc wey take place there, if this set of persons wey get this mind to carry out this kind of act, if they really put this their energy into bush, anywhere wey herdsmen dey, dem go catch dem. Dem go clear them. My brother, make we quick quick, before we, anyway, carry on. You understand? Well, you know say one of our brothers celebrate birthday recently, yes. Mr. Frank. Frank Ide. Wetin be that? Na Frank Ide. Yes. Don Pinko. Don Pinko. Na Spain im dey now. Yes. Im dey support our program well well in terms of maybe small small logistic information. Im dey hammer us information well well. Well, na last week e shele now. Yes. So we just want to use opportunity to greet you happy birthday in arrears. Abi no be so they dey Na so, na so, na so. Arrear. You know say some people no know the meaning of arrear. And happy birthday wey don pass. In advance and in arrear. So you na the one wey don pass. As e don be say na last week na e shele. It's alright. Mr. Frank, jollimentation for you. Yes, sir. Well, my people, should the case you just join this program, this one na Iziga wey be say dey shele for ITV every Friday by 10:30 p.m. Well, our fourth story for Iziga for this week say kidnappers don carry some persons from National Institute of Construction Technology for Uromi. As the matter come happen so, some persons for inside the state come say this kind of matter wey dey shele for this particular state so, say herdsmen no dey do well. Say government must wake up to their responsibility. And last tori for Iziga for this week be say wahala for Ogege community in Ikpoba Akwa local government as some unknown youth come burn one another youth for inside motor. Dem roast am as dem dey roast goat for inside fire. Why we go dey do all this kind thing for inside obodo Nigeria? We no be one, because the person wey you kill so, you no know whether na him go be your helper tomorrow when the chips are down. So make we continually to dey do good to each other. Wetin you know say if dem do to you, e go pain you, no do am to another person. Well, my name na Wellington Akodecha. My people, my name na Osaze Omogiate. Well, till this same time, same station next week. Na here we for draw today's curtain for this particular episode of this program. My people, una bye bye o.